Һаумыһығыҙ, хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Бөгөн беҙ һеҙгә «Икәү ара» исемле яңы проект тәҡдим итмәксебеҙ. Бында беҙ яҙыусылар, журналистар, тормошыбыҙҙың актив граждандары, йәмәғәт эшмәкәрҙәре менән осрашырбыҙ. Уларҙың тормошҡа, донъяға, тормошыбыҙҙа булған проблемаларға фекерҙәрен тыңларбыҙ. Ә бөгөн беҙҙә ҡунаҡта билдәле драматург, журналист, яҙыусы, Рәсәй Федерацияһы һәм Башҡортостан Республикаһы Яҙыусылар союзы ағзаһы Мөдәрис Басир улы Багаев. Һаумыһығыҙ, Мөдәрис ағай. Һаумыһығыҙ. Мөдәрис ағай, ниндәйҙер әңгәмә ҡорор алдынан, әйҙә беҙ һеҙҙең менән бына матур гына кәсәләрҙе сәй менән ҡойоп ебәрәйек. Аҙаҡтан артабан дауам итербеҙ һүҙебеҙҙе. Мин риза сәй эсергә. Рәхим итеп, тәмле генә сәйҙәрҙән эсеп ебәрәйек, үҙегеҙ килтергән күстәнәс бал менән. Бар яҡшылыҡ әсә һөтөнән тиҙәр. Мин һинең әсәйең Мәжиҙә инәйҙе бик яҡшы беләм. Уңа, миңә ҡалһа, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарына хас булған бөтөн матур сифаттар уның характерында бар ине. Бұл біздің әсейінің ярсығы, бізді әлбетті алтағыр өстірді, екібізге жоғары білім берді ағайым білен екібізге. Оңа бізді өстіру бек ауырға түшкендір деп ойлаймын. Ләкин әсейім біздің үшін алтайда әсей да болды, шының үшін ол меңе бек қадірлі, яқын болды ол. Чөнки ул ваҡытта әлеге шул ауыл ҡатындарына сөгөлдөрөн дәрсәргә тура килгән бит, колхоз эшенән ҡалмағандар улар, шулай бит. Шулай аларға бөтті эш олардың елкәһенә төстеп әйтергә була. Без бір-ике сәғәт кенә йоҡлай торған төнөнә тейенде. Төнлә эш, көндөҙ эш, ул туҡтауһыҙ эштә эш. Әлбиттә, көндөҙ колхоз эшендә, кистәрен, төнләрен инде шәл бәйләп, төрлө бәйләмдәр белән утырып, беҙҙе үҫтерҙе. Һин хатта әйтәһең дә инде, әле һаман шул сөгөлдөрҙө күрһәм, тәндәрем ҡалтырап китә. Әле шәкәр сөгөлдөрөң иштән дә тәндәрем ҡалтырап, сәстәрем үрә торып китә. Шул ҡаҙар ауырлыҡта үтерҙек. Сөнки беҙгә иң тәүҙә көрәк белән ҡаҙырға тура килгән, беренсе йылларҙа инде. Шул ҡаҙар сүп, баҫыуҙа сүп бүләне баҫа торғайны. Бер төшкә тиклем бер ий ҙурлыҡ ҡына урында китәһең, сүптән таҙартып. Әлбиттә, аның бәләкәй ваҡыт, бәләкәй саҡтары, бала саҡтары бик ауыр йылларға тура килә. Сөнки олатайым Шәйхмәт мулланы 60 йәшендә, 30 йылда була инде, репрессировать золомға ләгеп, 6 йылға төрмәгә ябып ҡуялар. Ул Милғар яҡтарында ағас киҫеп ята. Әсәйемде өйөнән ҡыуып сығарып, 6 бала белән өйләрен колхоздың правильный әйтәләр, һарайларын, колхоз һарайлар итеп, малларын шунда ябып ҡалдыралар да, уларҙы бер нәмә көйө урамға ҡыуып сығаралар. Өләсәйемә самандан кирбес баҫып, алғысы ҡалып керергә тура килә, бөтә 6 балаһы ла ҡаҡ ерҙә ятып йоҡлайҙар. Шунан колхозға алмайынса, эш юҡ бит инде. Был өләсәйем күрше ауылға, күрше Михалко тигән урыс ауылына эшкә йөрөй. Унда ул мейестә сығара, өйөндә ҡоймала баҫа, шулай уҡ бала таһыуға төрлө эштәр белән мәшғүл була инде. Шуның белән балаларын һаҡлап ҡала, аларҙы туйындыра. Һәм олатайым ҡайтыуға 6-һында бына тигән итеп исән-имен үҫтерә. Ул ваҡытта ҡыуып сығарғанда әле 3 кенә ай була. Аларҙы дошман балалар тип
клубка кертмәйләр, мәктәпкә алмайлар, шулай да үзләренең тырышлыгы белән, үзләренең әрсезлеге аркасында бик һәйбәт гаилә булып яшәп алып китәләр һәм бына дигән араларына бына дигән кешеләр килеп чыкты. Минем менә әсәемнең агасы Габдәхәт агай, Габдәхәт бабай була инде миңа. Уга тәүдә мулла бала дип һугыш калмыйлар, шуларның бик кәрәк булып киткәнсен һугыш калалар. Һугышта 2 тапкыр Советлар Союзы геройы исемен бирәләр, ләкин берендә алырга туры килмәк, коры орден белән генә чикләнәләр. Ягъни юллайҙар да, әммә ләкин был алтын йондоҙ уңа бирелмәй. Алтын йондоҙ бирелмәй, дивизия командиры милләсе булып сыға һәм ул күберәк безнең халыкты һыдала, алар орнына икенче башка кешеләрде яҙып ҡуя инде. Был ысынлап та безнең милләткә хас бит инде. Күп безнең геройҙарыбыҙ ысынлап та халыҡ геройы булған хәлдә лә бына документаль рәүештә герой исеме бирелмәгән, шулай бит. Менә Шаймуратов генералдан алайык. Үзебеҙҙең Ишембай районында ғына алһаҡ та теге Әхәт Әхмәтйәнов бар бит инде, снайпер. 2 тапкыр Советлар Союзы герой бирелергә тиеш аңа, ул снайперға. Мөдәррис агай, бына һин ошо аяныслы йылдарда булган ваҡиғаларға таянып, үҙеңдең бит инде тәүҙә Йәшлек гәзитендә 7 төш исемле документаль әҫәреңде баҫтырҙың. Аҙаҡтан инде ошо әҫәргә нигеҙләнеп пьесалар яҙҙың, 2 төш дип аталды ул, шулай бит? Эйе. Ысынлап та ҡарап тороуы тетрәндергес бит инде спектаклде. Шул тиклем аяныслы ваҡиғалар һүрәтләнә унда. Аны Айлыханов режиссерлығында Башҡорт академия драма театры сәхнәләштерҙе. Ысынлап та мин аны ҡараған ваҡытта, ул ысынлап та булған хәл ул. Менә башаҡтан ағыуланып, ҡышлаган башаҡтан ағыуланып, беҙҙең ауылда 56 үҫмер үлеп ҡала. Бер нисә көн эсендә 56 ҡәбер ҡалҡып сыға зияратта. Менә шул нигеҙләнеп яҙылған, шул һуғыш йылдарынан нигеҙләнеп яҙылған өләсәйемдең тормошона, өләсәйемдең һәм әсәйемдең тормошона тормоштары сағылдырыла ул әҫәрҙә. Һәм бына мин спектакль барғанда һәр ваҡыт тамашасыларға ҡарап ултырҙым. Тамашасылар илайлар. Значит, аларҙың йөрәге аша үтеп керә, ул йөрәгенә үтеп кергән. Шуңа сыҡҡанда ла бик борсолоп килеп сыҡтылар да, аның бер не булды. Шунан һуң драма яҙмаҫҡа үҙемә ҡарар иттем. Һәр ваҡыт комедия ғына яҙа башлайым аҙаҡтан. Мөдәррис агай, был ижадың тураһында әлбиттә һөйләшербеҙ артабан. Бына тормошта дөрөҫ юлды таба белеү, үҙе үк көс. Уҙған ғүмереңә байҡау яһаһаң, яңылышып, яҙа баҫып киткән саҡтарында булғандыр бит. Ой, күп булды инде. Аларҙы һөйләй башлаһаң, үҙе бер роман тыуырлыҡ дигән һымаҡ. Шулай ҙа бына мин нәмәкәйҙән әйтәм. Беҙҙең быуындыла беҙҙең һымаҡтарҙы күберәк бөтөргәне эскеселек дип уйлайым мин. Сың ишәп, шул йылларда беҙ барыбыҙ ҙа бына егет ваҡыттан уҡ даже ҡыҙҙарға тиклем эскеселеккә бирелеп киттеләр. Егеттәр, ҡыҙҙар, сөнки бөтә ерҙә рөхсәт иттеләр. Эстәс, әллә теге бөтә илдәге проблеманы күрмәһеннәр тип, халыҡ ана шул үҙенең шул эскеселеккә бирелеп, үҙенә бикләнеп кенә йәшәһен тигән формаларға ниттеләр ахыры, тип тә уйлап ҡуям бер ваҡыт. Шуның икенсенән уйлағанда бына яҙ көнө малларҙы беренсе тапҡыр көтөүгә ҡуһаң, бөтә йүгер сабырға, һикер шиғатынан даже бына саҡ күтәртмәй ҡалған һыйырҙарға тиклем артҡан бер нисә тапҡыр һикертеп ҡуя. Бына шул халыҡтың һуғыштан һуң, ауырлы йылдарҙан һуң әҙерәк иркенгә сығып, үҙе байрам эшләүе түгел микән тип тә ҡуям. Бына шул эскеселек беҙҙең тормошта ҙур урын алды, һәм минең тормошома ныҡ тәьҫир итте ул. Шул менә әсәйем менә беҙҙең эскәнде күреп бик хафаланды. Балам эсмәй инде тип. Ана шул аны ыҙалатҡандарҙы үҙемде һаман ғәйепле тоям. Аның һүҙҙәрен тыңламағанға, ана шул ҡараҡ ҡулына әйләнеп, үҙебеҙҙә теге диңгеҙ төбөнә килеп бармағанға тиктер аптырап та ҡуяһың. Ысынлап та күптәрҙе ҡыйырһыттыҡ. Иң шул ныҡ ҡыйырһытҡаны минең әсәйем булды. Әсәйемдер тип уйлайым. Мин әле лә аның алдында ғәйеплемен, һәм унан әле һаман ғәфү үтенәм.
Мөдәррис агай, тагына менә бер нәмә бар, һуңгы елларда, бигрәк тә менә һуңгы көндәрдә бит инде ниндәйдер байрамдар, мәктәптә каникулдар осорында эскелекте тыялар. Әле күптән түгел республикабыз башлыгының шулай ук яңа ел каникулдарында ла эскелекте тыю турасында боерыгы басылды бит инде. Был ысынлап та дөрес адымдыр, шулай бит. Мен уйлайм, ысынлап та дөрес адым. Менә мин Горбачевты күп миңа гаепләһәләр дә, мин аны шул Горбачевтың булганына һөйенеп куям. Чөнки бер заман бит инде эскечелек битенә тыелды. Ана шул вакытта күптәр тыелып калды. Эсеүдә ташланлар кайберәһе, менә шуның белән үҙҙәрен яңынан кеше итеп һанап, яңынан тормош көтә башланылар. Менә бу ошо байрам вакытларында эсеүҙе тыйыу минең өсөн файдалы. Күптәр ана шул байрам вакытларында эсеп, ана шул эскесегә әйләнеп тә китәләр инде. Шуның тагын бер аянысы хәл белән халыктың сәбергә иреп башлауы. Күптәр шунан акса эшләп кайталар да, кайтып бер ай шунда эшләп, бер ай кайтып яталар да, ай буена кайткач без ял итәбез дип эшегә алышалар. Эсеп яталар да алакы тиннәренә тикмә эсеп итеп тагын китәләр сәфәргә. Кешенән акса алып китәләр әле. Хатыннардан таптырып, юлга акса алып китәләр. Менә балалар аталарын күрмәй үсәләр. Хатыннар ирләр хатыннарын күрмәй үсәләр. Менә бу бик зур проблема. Һәм моны озакламай хәл ителер дип уйлыйм. Шулай да, Мөдәррис агай, әле үҙең әйттең бит инде, киләсәктә хәл ителер дип, шуны һөйөндөрә, менә мин күҙәтеп йөрөйм. Бүгенге йәштәр бик эскегә бирелеп бармайҙар, бик теге тәмәке тартуға бирелеп бармайҙар. Әлбиттә, беҙ яҙабыҙ, менә йәштәр араһында аҙғынлык көсәйә, тәмәке тартыуҙар көсәйә, наркомания көсәйә тип. Ә бит ныҡлаңҡырап күҙәтеп ҡараһаң, менә моғайын һин дә уны күҙәтеп бараһыңдыр, яҙыусы булараҡ, кешеләрҙең күңеленең инженеры булараҡ, эске йәмғиәтселегебеҙҙә кәмей бит. Дөрөс әйтәһең аны. Менә мин уже нисәнсе йылдыр инде, 7-8 йыл элек һибә башланым быны. Өфөгә барһаң, күрәһең, уҡыу йорттарынан ҡулларына дәфтәр, портфелдәр тоткан егеттәр, ҡыҙҙар йөрөшөп сығалар. Аларҙың ҡайҙалыр ҡабаланалар, ҡайҙалыр шулай кире китәләр. Айныҡ күрәм мин уларҙы. Бәлкәм урамда буталанып йөрөмәй, ҡайҙалыр эшкә ҡабаланалар, ҡайҙалыр уҡырға ҡабаланалар. Ысынлап та йәштәр араһында андай эскеселеккә бирелеү бик кәмел. Насар ғәҙәттәр ысынлап та бик һирәк күренә башланы. Мөдәррис агай, тормошоңдағы үҙең өсөн ниндәй мөһим датаны байрам кеүек итеп үткәрер инең? Мин үҙемнең дөрөҫөн әйткәндә икенсе ҡабат тыуыуымды байрам итеп үткәренем. Сөнки миңә нисектер... Шуна уны күптәр белмәй бит инде, әйҙә шуны һөйлә. Мин аны микһеләп тә бармайым инде. Бер теге салауат әбейҙәр әйтте, мин һыуға батҡанымда шунан яҙыусы булып киткәнмен дип. Менә шунда әйткәс, мин дә көлөп ҡуйҙым да, шул иректән үк беләйем инде. Өндәшһәң дә кешеләр кәлтәсен түгел дип тирәлә ҡуялар. 4 йәшләр булғандыр инде беҙҙең ауылдың уртаһына, беҙҙең Ашҡаҙар йылғаһыға, ауылды уртаға. Шунда баҫым бар. Беҙ баласыға шунда һыу инергә йөрөй торғайныҡ. Анда һыу тәрән була торған ваҡытта, хәҙер генә аяйҙы бит инде. Яр башында һикерәбеҙ һыуға. Ана шунда мин өйҙә белмәгәс, һыу төбөнә киткән дә барғанмын. Бер заман иртән где-то 5-6 метр күтәрелеп, һабан турғай һымаҡ талпынып ҡына торам. Шул ҡәҙәр еңел, рәхәт, аҫта баласалар һыу инә, батмаш халыҡ үтеп йөрөй. Шул ҡәҙәр рәхәт, шул ҡәҙәр еңел. Үҙемде шундай икән, шундай матур итеп туяһың инде шундай. Бердәй ауырлыҡ юҡ. Бер ҡыйын юҡ, күңелле, бер ҡайғы, бер проблема юҡ. Ҡурҡыу тойғоһо ла юҡтыр инде. Шулай ҡарап торам, аҫта һуйынып, ҡапыл ҡыйын булып китте. Мин ныҡ ауыр булып, һыу ҡоса башланым инде. Аҙаҡта шуны белдем. Мин артыңа исемде бер малайҙың аяғы миңә тейеп ҡалғанда, типтә шулар мине яр башына һирәп сығарып, һыуҙы ҡыҫыртҡандар инде. Яғни бында Мөдәррис агай, теге йәнең осоп барған саҡта кире ҡайтҡан бит инде һиңә. Әйе, шулай килеп сыға инде. Мөдәррис Басир улы, кеше тәбиғәте шундай итеп яратылған, ул рухи ризыҡһыҙ йәшәй алмай. Рухи ихтияжды һәр кем үҙенсә ҡәнәғәтләндерә. Ә бына һиңә журналист, яҙыусы, драматург булараҡ рухи ризыҡ нимә ул? Рухи ризыҡ, менә ошо тормош. Берсән тормош ошондағы
шул тормышта яшәгән кешеләр. Шуның мен үземнең рухи байлык дип саныйм инде. Үземнең давамды, балаларымды, үземнең үткәннәремде, әсәемдәрде, олатайымдарды, шуларда саныйм. Рухи байлык мин шулардан алгандыр. Менә хәзер минем хатыным да бик һәйбәт булды, бик нык авыры һала, һаман да яшәргә тырышты. Монда рухи көч шул кадәр нык булды. 24 ел рак белән авырына. Ләкин врачларына тикән аптырап беттеләр, һин һаман теремени ул дип. Анда шул кадәр рухи көч нык булган. Тәдә ул шу балаларымды үстерәйем, балаларымды укытайым, балаларымды өйләндерәйем, балаларын күрәйем дип яшәгәндер дип уйлыйм мин аны. Мәдрәсәгә эш урында бүлдермәкче булам. Рәшидә еңгә турында һүз сыккас. Ул бит хатта авырыйм тимәне кешеләргә үзе, балаларга гына түгел, һиңә генә түгел, кешеләргә дә, сит кешеләргә дә ярдәм итеп йөрүне бит хатта. Пенсия юллап булһынмы бит. Документлар индәдер юллап йөрүне бит инде. Сынатта дөрес әйтәң, ул кешеләргә һәр вакыт ярдәмчыл булды. Ни генә араһында бер кеше берәйне йомыш белән төртсә, шул йомышты ничек тә үтәргә тырышты. Үзенең хәле булмалар, шуның артыннан йөгерде дигәнем бак. Шундый бик үзенә лә талапсан булды, кешеләргә лә һәм менә шу тормышта ла үзен бик матур ытпай тотты ул. Шунан һуң тагыла шул Рәшидә еңгә турында үзе сыккас, авырыйм дип ятманы дөньяга һәр вакыт тәвәл булды, таза булды бит инде, җыештырылган булды. Барһагыз өстәлеге тулы һый булды һәр вакыт. Ул бер касанда кешегә якты, теге кара йөз менән итмәне, һәр вакыт якты йөз күрһәтеп каршыла торгайны. Хатта мин хәтерләйм, теге сит кешеләр килеп керһәләр бөтенләй танымаган, ул үзе танымаган. Һинең ниндәдер бер теге таныштарың килеп керһәләр, өстәлгә утыртыр ине, сәйен куер ине, ашын куер ине, шулай итеп каршыла торгайны. Әйе, шул гадәтесен дә бигрәк нык яраттым инде мин аны. Сынатта ул минең кешеләремә дә аерып караманы, үзенең кешеләренә, минең кешеләрем, был һинеке, был минеке дип бер вакытта ла караманы, ул ысын йөрәге белән кабул итә билде кешеләрде. Ысынлап ихлас кабул итә билде. Мин уйлап куям да, теге бездә бит тагы шундай бер мәкаль бар, килен кайна тупаһынан ярала дигән. Бәлки Рәшидә еңгәгә лә ошо Мәҗидә инәйҙең холҡы күсмәне микән? Мин дә шулай дип уйлаганым бар инде. Минең әсәйем һәр вакыт шул килгән кешеләрне асыҡ йөҙ белән ҡаршы алып, асыҡ йөҙ белән оҙатып ҡуя торғайны, һәр вакыт өҫтәлдә булды. Менә шул Рәшидә шуңа оҡшаған дип көлөп тә ҡарап торайым. Ә ул минең әнием беҙҙе күргәс тә, бит бер-берегеҙгә оҡшап торабыҙ дип шулай дип көлөп тә ҡуйғайым. Шулай Әминаны киренсә әниемә оҡшата торғайным. Шулай балалар да бик яратты, балалар да аны ныҡ ихтирам иттеләр. Шулай уҡ менә Рәшидәне ҡатыным белгән кешеләр барыһы аны ихтирам белән иҫкә алалар. Аның мәрхүм менән хәҙер 3 йылларым булып китте инде. Яра ауыр тупрағы еңел булһын, яшәгәндәргә яшәргә, баҡыйҙарға күскәндәргә инде шул Аллаһ Тәғәләнең уларҙы ҡабул итеп, ожмаҡта урындары булһын тибеҙ инде Мәдрәс ағай. Бына һин ижад кешеһе бит инде. Ижад кешеһе булараҡ, моғайын, ижади һыҙланыуҙар ҙа кисерәһеңдер бит. Тормошта ижад һинең өсөн нимә ул? Һине ғөмүмән ошо тормошта, ижадта нимәләр әрнетә? Бик ауыр ғына һорау, шулай ҙа яуап бирергә тырышырмын. Бына ошо ысынлапта ижадҡа мин һуңлап тотондом. Әйтеүемсә инде беҙҙең шул эскеселек, башҡа алама ғәҙәттәр ныҡ аяҡ салды. Һәм мин менә шул 50 йәшемдә генә ысынлап яҙыша башланым. Һәм менә шул геройҙарымды һәр ваҡыт күңелдә йөрөтә торғайным. Ошо тормоштағы ябай кешеләр, менә улар геройлар, менә минең пьесаларым була. Һәр ваҡыт үҙенең тирә-яғында кешеләр төп герой булып торалар. Алар бер ерендә күктән дә, һыуҙан да алынмаған, алар ошо үҙенең эргәмдәге кешеләр. Шуға халыҡ бик яратып ҡарай уларҙы. Менә ул әҫәрҙәремдә лә, башҡа менә булған хәлдәрҙә, юмористтарҙа, шулай уҡ хикәйәләрҙә лә, шулай уҡ повестьларҙа ла менә ошо ябай ауыл кешеләр. Бигерәк үҙем мин ауыл хужалығы институтын бөтөрҙөм, иҡтисад факультетын. Шуға күберәк агрономда, экономиста булып эшләнем ауыл ерҙәрендә. Шуға улар күберәк
ауыл кеше турында язырга тырышам. Алар ауыл халкы күңеле баяның. Ул ничектер менә кала халкын айырып ер кешегә көч бирә, дәрт бирә, илһам бирә. Менә шул ер белән бәйләнеш шуларды сыматта кеше ясай. Мөдәррис агай, һин бит инде агроном дип әйттең әлбиттә үзең тураһында, әмма ләкин һин бит әле агроном гына түгел. Һин умартасы ла, һин балтаасы ла, һин ташсы ла, һин мейессе лә хатта, һинең менән бит нисәмә кешеләргә йорттар төҙөнөк, Ишембай районында булһынмы, Өфөлә булһынмы, Гафури районында булһынмы. Ысынлап та ошо вакытта ла үзеңнең геройдарыңды табаһыңдыр, үзеңнең геройдарыңды шул вакытта ук сырамыта башлайһыңдыр. Шулай сыматта белә физик эш белән мәшгуль булып йөрәһең бит инде. Шул вакытта һинең башыңа кемдер күрә, кемдер нитә башында менә шул сюжет барлыкка килә, ул башында кайнай, кулын бер нәмә эшләй, башта икенчесенә мөкәй. Шуңа мин нәмкәй уен бәхетле итеп тоям, мин ике кеше тормыш белән, өч кеше тормыш белән яшәйм. Бер ердә үземнең гадәти тормыш, икенчесендә үземнең геройдарым. Менә шул ике тормыш белән яшәү ничектер үземә илһам бирә, канат куя. Сыматта менә без һинең белән күп өйләр алдык инде. Аның исәбе хисаблык дигән амак. Хатта Өфөгә барып иттек бит ниләр кыла торгасын. Чөнки безгә төзелеш үзен сектор илһам бирә. Үзебезнең төзегән әйбергә карап укканабыз. Шуннан сыматта шуннан илһам ала. Ул безгә теге акса гына түгел бит инде. Ана илһам сыганагы булып тора менә шу. Һин караеңда, о, менә кисә ничек эшләп киттем дип шатланаһың. Шуннан төзеп бетергә тырышаң, төзеп беткәч килеп караың бит инде шулай. Мин бүгенгә тиклем төзеш белән мәшгульмен. Кешеләр аптырайын ничек инде 70 тула, һаман төзеш белән йөрим. Һин үзең өчен дә байтак кына йорттар һалдың шикелле инде. Үземә бер нисәне һаварга туры. Улдарыңа ала бит инде. Улдарыма ике шаратлы, ике үй алып куйдым Нугай касабаһында Өфөргәндә инде. Шуның башка ханакетанлар күп инде ул. Мөдәррис агай, бына һине тыңлап утырам да, хәер, мин һине күптән беләм бит инде, хәзер исәбе һаны юк белгәндә, үзебезне бер-беребезне белгәнгә. Шулай да әле тыңлап утырам да, һине шул ук теге бал кортларына охшатып куям. Бал кортлары шундай тыңгыһыз бит, шундай, улар ябай бөҗәк кенә түгел бит инде бит. Улар иҗат итәләрдер мөгаен. Улар егәрлеләр бит, шул тиклем уңгандар үзләре. Менә бал кортына килгәч мин бөтенләй икенчегә әйләнеп киттем. Чөнки мин ана шул кортлар белән аралашып яшәү белән нык бәхетлемен. Безнең олатаем умарта тутты. Менә мин белгән бәләкәйдән шул умарталар арасында үткән, шул бал ашап үткән, кортлар арасында йөреп үткән кешемен. Шуңа монда Ишембайга килгәчтә мин ничек тә умарта тотыр өчен хыяллана идем. Һәм Ярбишкаякта ихалкаста тәү башлап умарталар алып җибәрдем инде. Алар 70 башка барып җиткәндә булды. Мин умарта бал кортлар шул кадәр нык ихтирам итәм. Менә карап тора, аларның теге җәйге бар вакытта симфония кушата. Шундый матур итеп җырлап усалар, ул һиңә рәхәтлек бирә, күңелгә тынычлык бирә. Шуның карага килеп тора бит аларга барып. Ваткас бейшәләр мутагы. Барып кириш теге капкасына саңга бартаның шундагы һава һинең бронхиттан арындыра. Шундый һаваны тиклем файдалы. Шуның алды карап тора, ничек кирип киткәннән, ничек йыйгандарын. Шуның Она эфе булып китә бит инде шулатларда эскә һава бөркиләр. Шул температураны хаклылар. Моны аларның белмәгәне нәмә юк. Һәрбере бит инде шундый тормыштан әйтәм, битте нәмәләр шулар һәммәк булһа, Без матур итеп яшәр идек. Шул кадәр Һинең әйтер һүзең. Ожмакта яшәгән. Алдан әйтеп утырам хатта. Бына аңлап буламыни башкорт янын, ябып кына башкорт еләнен дип язгайны бер шигырында Башкортстанның халык шагыйре Равил агай Бикбаев. Һуңгы елларда мода өчен генә сапан киеп мулла, баштарына ак яулык халып, агинай булып йөргәндәр дә юк түгел. Ошо күренешкә карашыңды белдерһәң ине. Мин ана шул иркенлек асылла теге мәсьәләләргә бетәләри башлана бит инде. Кайһы бер кешеләр бына шуны үзенең кесипкә әйләндереп алды. Аңа күптәннән бирле мин алама карашланды кешеләргә карап. Менә безнең минем олатаем мулла үзен тирәк кыдан торган шөһрәтле мулла. Ул фарс телендә белән, гарәп телендә белән шулардан тәрҗемә итеп безгә китаплар укый торгайным.
сынапта ул 8 ел буе укыган. Бүтән нәмәне белә торган. Бүтән яттан укый торган бүтән нәмәне битен. Аның бит әле мәдрәсә гай бүлдәдем гафу ит. Уның шул тиклем адан әйткәннәре моңлы була торгайны. Менә уллар әллә хагынып киләләр дип әйтәһең бит әле. Әйе, алар хагыны бер илай торган ул адан әйткән вакытта дип әйтәләр инде. Шуның ул үлгәнсе безнең авылда дин хакланды. Башка җирләрдә дин бүтә кышанда искечек не белән йөргәлә бирелеп безнең авылда дин булды, бездән шул искән тартқан кеше бик кирәк булды. Шуңа күрә һеҙҙең авыл Батыр авылы көрәшселәр белән дансыккандыр инде ул. Шуны ватаннар бизинде көрәшселәрдә булган. Ул ике әне Гали Әхмәт белән теге бере ашкада, бере күндерәк, бере Хукайлы елга буйлап төшеп китеп, күтү харага кайтканнар көрәшеп иңгеп Хабанты вакытларында. Ләбит ара Аллаһ Хабанты үткәргән. Шул көрәшләр бар. Менә шуларның минем менә ике туган энеләрем шул һәр берсе көрәшче дип әйтерлек. Шуларның нәселләре. Бүген бит хәтта һеҙҙең нәҫелегеҙҙә Рәсәй чемпиондары гына түгел, донъя чемпиондары ла бар көрәш буйынса. 1992 елда Башкортстанның көрәш буйынса милли йылма команда безнең авыл егетләре күпенчә минең туганнарымдан гына төзелгән булган. Һәм алар Чебоксар каласында Рәсәй чемпиондары булып кайттылар көрәштә иңеп. Менә шул әле дәвам итә. Менә Радиф Акчурин олатайымның Янсәренең малай була инде ул. Ана ул дөнья чемпионы булды. Әле Өфөлә башкаларды көрәш тренер әйтә инде көрәш буенча. Тагы ла бер шигырь сүзләре турасында искә алып китмәксемен. Шагыйра Лариса Абдуллина Рәис Түләккә арнап язган бер шигырендә «Мин үҙемде эҙләп барган саҡта асылымды таптым усаҡта» тип яҙғайны. Һин үҙеңдең асылыңды таптыңмы әле, әллә эҙләнеү өҫтөндәһеңме? Ул эҙләнеүҙән бер ваҡытта ла туҡтамайһың инде ул. Ну, һаман да нисек тә булһа, асылымды алмап булһа ла таптым дип уйлайым. Потому что мин ана шул минең асылым, менә ошо үҙемде иң тәүге сиратта үҙемнең балаларымда мин аларга матур тәрбиә бирергә тырыштым. Аларга менә минең әсәйем, өләсәләре, алар күбрәк шуның тәрбиәһендә үтте бит инде. Ул тәрбиә бирде. Мин бирергә тырыштым, минең ҡатыным бирергә тырышты, һәм бына тигән балалар үҫтердек. Менә шуңа ҡыуанам мин. Шуның ейән-ейәнсәрҙәрем дә бына тигәндәр. Алла тип әле өҙөлөп торалар, шундай бик һәйбәт. Менә шунда ла минең асылым. Шуның үҙемнең асылымда мин үҙемнең эштәремдә күрәм. Менә яратҡан эшемдә журналист булып киттем. Ул минең яраткан эшемә, шөғөлөмә әүрелде. Шунан һуң китаптар яҙҙым бит, төрлө пьесалар яҙырға тура килде. Алар сәхнәләштергәндә лә һәр ваҡыт үҙемнең асылымды тапҡан һымаҡ булдым бит инде. Шуның тағын бына ошо эштәрҙә, бына умарта тотоу. Шунда ла мин үҙемнең асылымды таптым. Йортлар һалыу, башҡа эштәр. Менә шунда минең бит асылым тигән һымаҡ. Мин аларҙы яратып башҡарам һәм шундай эштәр яраткан шөғөлләр табылып торуға бик шатмын мин. Мәдәш Басырұлы, бына әле ауыл тураһында тағы ла өндәшеп киттек инде. Һин журналист булараҡ ысынлапта ауыл хужалығы бүлегендә эшләнең байтаҡ йылдар Ишембай ҡалаһының Торатау гәзитендә. Алдағы йылды беҙҙең Башҡортостан Республикаһы башлығы Радиф Фәрит улы Хәбиров 2020 йылды зауыҡлы биләмәләр йылы тип иғлан итте. Бына һин ауыл тормошон яҡшы белгән кеше булараҡ, журналист булараҡ, ауылдарҙа бөгөн бына шул аҙмы-күпме күренгән эскеселекте бөтөрөү өсөн, шунан һуң әлеге йәштәрҙе ҡайтарыу өсөн, шунан һуң уларға ниндәйҙер эштәр тәҡдим итеү өсөн һәм ғөмүмән ауылдарҙың йөҙөн зауыҡлы итеп, заманса итеп биҙәү өсөн нимәләр эшләргә кәрәк икән тип уйлайһың? Менә мин 90-нчы йылларда шундай ауылларда мөмкинселектәр туғас, фермерлык белән шөғөлләнеп, башка шөғөлләр белән шөғөлләнеү. Шундай башлангыс булғасын, шул ҡаҙар шатланғайным. Һәр бере тотонор, бына тигән ауылдар, бына тигән дип үҫеп китер. Шуның бөтә ерҙә тормош көрлө бар, ауыл ерен, бигерәк тә ауыл ерендә дип уйлаған инем. Ләкин төпкәрәк төшөнһәң, ул кешенең үҙен үҙгәртер кәрәк бит. Ауыл ғына түгел, кешенең үҙен үҙгәртер кәрәк. Беҙҙең революцияның нисәмә йыл, колхозлаштырғандан нисәмә йыл кешене ҡушҡанды үтәтеп кенә бер роботҡа әйләндерҙеләр.
Näme kuşlar şunu ana üte bilendi ol, üze alı işlegen şunday kişilerden tomuruna balta sapkan hemen. Onlar da zulüm kurban ettiler, türmege verdiler, astılar, kestiler degenen ütürüp öttüler. Bana kaldı, bana şol tege kuşkandığına üte bilingen kişilerine turup kaldılar. Şu an şunday mümkünçilikler asılgaz, onlar yoğaldılar kaldı. Emine şol kimler bulak dip hörülgenlerden kaybirenin ballar bitin tur isen izmin kaldılar. Buna men jurnalist olganda şunday vakıgatar, her vakıgatar turgayım. Kayda fermer suğu üsken, kayda yakşı işkorlar var. Bulardan soray turgayım baramda. Benim ata-babam kulak bulmagan oldu. Sınavda kulak bulup turgan. Buna alardın kanunda var, şol aytıp iş ayta bilүү. Яғни һин әйтмәкче булһаң инде менә ошо ергә карата мөхәббәт, ергә карата һөйү, эшкә карата булган теге уларның уңганлык, ныгышмалылыктары кан менән бирелә, гендар менән бирелә инде. Яңа шул кан белән, гендар белән бирелә. Менә без әйттем бит инде, олатаемды хөрөнгә бәреп, аларды куып чыгарып биткән, ләкин әсәйем әйтә торгайным. Biz bir vaqtlar kişi yıklağında yıklağından biz gündüzleşen, tünelleşen tübile turayını. Şunun arkasında biz de balta sağıp tamırımızga biz uçup durabız hem şulay yok yaxşı turmuşkan sonra yaxşı yaşayız şimdi kuşlarga qaraganda tübile turayını. Sınavdan mı bitindi? Ağlarda da o vaqtlara qarahan kimdir bay yaşay, kimdir yarlı yaşay. Buna bu elde bilgiler deyilde başlarına. Çünkü elekki ana şul yarlı degese ул ялкаулар да ярlı дилем. Ким ялкауна шул ярlı булган. Ким эшләгән ул һәр вакыт баяшан, әлдә шул. Менә әле эшләргә башундай мөмкинчелек бар сынапта. Асра меңгәләгән баш ялкы, меңгәләгән йөрәгән баш асра. Тот умарта һиңә берәүдә бер һүз әйтә алмай. Менә Ишмайда гына 120 мең баш умарта асра була. Умарта бит утыртып куйганда сынапта үзеңә лә файда, башкаларга да файда. Анан бик күп файдалы алып була. Şunun yılkısılık boyunca bana bizde bulgan bitin. Buna Karamışıptan 3000 at başı bulgan. Yani onda bir şulay maturuna bir gider haca başka asıran bir firma da yok. Buna kandan küsä, gendan küsä degenge tagla bir asık misal ulda bulha hinin özüңнең hüzlerinde dalilleuse hinin bir tuğan agayın menен Батыр авылында yaşaýsa yengen bitinde. Bulardan turmuşy öýbe. Bula bu bitinde yaşkine geliş kolhoz reisi bulup aytkan zamanında Altan özüň hilöň boýunça kolhozlar taralgas bitinde fermer bolup gitken bugün de dünýäler ýaltyrap turaşaý bit. Sınapta şulay. Bana Батыр авылында hinde bulganym bar bitinde qarahan anda bik kömek tügül 4-5 gaýla gene. Her birinin ihata bunu atıyor, yurtları bunu atıyor, şu kadar motor tipi yaşaylar. Bizde kandan gele bitindi. Ergende kuşak ekre bitken yurt, şunday ihata şunday. Alar da ana şu kandan gele digen amak. Ismat ağay menin 20 yaşında bir siyasi kolxozu buldu, kolxoz reisi bulup gitti. Ol 20 yaşında inspektör geynim. Anın fatada sayt ministerstve öyle turdu, mana ingeş bir siyasi kolxoz dep. Naşo kolxozlar bitken sınavda fermerse koluna alıp verdi. Anın iginleri bitti. Anın malları buna digen iti biri. Anın eliyle buna harayet olu bitindi. Koyan. Şu anın baksat olu umarta bitindi. Nindegine yemiş yiyecek ütme, nindegine yaşayacak ütme digen emek. Barına ülgüreler, onun 74'lük bittiler bitindi. Şulayda buna şol iş bilen de. Bir yartıkın işe almağım deyip. Ben ağaya deyindi. Ben uyum ditigi yazı algan amak hissiyten. Düz almayayım, neme şer almayayım deyindi. Bir yağmur yapma, bireyler şey almağım. Şunanın biteli, müdersası tağın Мәдәрик ağayga tuqtalga sendi, onu tağıla bir tegi kızık yağın asmaksı bulam. Ol uydalı tilder öğrener bit. Bugün İngiliz tilin bile, Garip tilin bile, Türk tilin bile şay bit. Ne üstünü öğreneyken şunu aytadi? Ol, buna hoňa tapır seyahat ettirge yaradıp gittin, seyahat ettirge yarata başlarına. Tada İngiliz tilini öğrendiler, uydalı bir şol birinci sayesinde Tayland'a gitip bardı. Şularına ana kayttılar, 2. yılında Garip tilini öğrenip Mozambik'e gitti. Garip tilini yaşa başlarına. 3. yılında İspan tilini öğrendiler, Kipr'a gitip bardı. Anın tağın bir ikinci bir hüner var, huzurluk da bitinde. Anın yine kıran istimbartılık kartinin var. Tüşürge de yarata indi
Шул рәсем төшергә ярата. Шуның әле шәһәр төзи башлаган 2 яклап та. Шуның белән мәшгуль. Менә ул үзенә шөгыль тагып тора. Шул вакытта теге дөньяны да көтә. Картайдым, җитәр дип теге йоклап ятмай инде. Мин дә Юк, аларны ятудың кеше ятканда ул күрә алмый. шулай. Мөдәррис агай, кеше кырда гына түгел, курда да гына тийләр. Курда үзләрен күрһәтеп, кырда эшләүчеләр азайган һымак тоелган һымак түгелме һезгә? Кеше булгас бүтәнләй бер төрле булган. Сынатта ул тормышта да кеше булып калган, башка ердә дә кеше булып калган. Кайбер сынатта шулай үзләрен күрһәтеп кенә йөргән булалар. Сол малтыр һөйләйдә, алактан тахминан төшү белән күрһәтәдә үзенең шул илекке аламагатларын куа башлай. Менә, например, матур дип әҗибәтеп, алактан кешенең гайбәтен һәйбәт тотына, андыйларны кешегә ханымай рөхтәлә. Менә бездә кемдер әйткән бит әле. Кемнәр алдан байрак күтәреп бара, алар пуля астында калып тәгәрәп ятып кала, арттан барганнар шул байракты алалар, менә без байрак күтәреп бардык дип кадап куялар дип. Сынатта менә әлеге көндәләр бит инде зур трибуналарда менә кыскыралар да адактан шуларды күрәләр. Эшләгән бүтә шул дөньяны алып барган кеше күренмәй. Менә яңа президент, яңа республиканы башлан китереп куйгастан мин бик куандым. Чөнки элек Муртаза Гобәйдулла эшләгән вакытны беләм, атам да беләм инде. Эшләгән вакытны беләм, сынатта бу Башкортстанны күтәрде уйланам. Шуңа бер кырылтайга шәһәндә әйттем мен. Элекке президент 2 ел эшләмәгәндә менә бу 2 көндә эшләне. Менә аңа таянып, аңа ышанып дип әйттем мен. Сынатта менә аны күреп, безнең киләсе яхшы булыр дип өмет итәм. Менә Ишембайдан чык күтәрергә ынтылып йөри бит инде. Шулай просто заводларны төзеп калмас, авыл хуҗалыгында күтәрер дип өметләнәм мин. Менә Муртаза Гобәйдулла барда безнең Башкортстан сынатта гөрләрне дип әйтергә була. Бөтә ердә иген нәрсәсе, бөтә ердә комбайннар, машиналар гөрләп торды. Мөдәррис агай, тагы да бер сорау бирмәкче булам. Әгәр дә гамәл дәфтәреңдә үзеңә язырга туры килһә, ниндәй яхшы, якты, матур битләрен языр инең? Асыклык индереп китмәкче булам, чөнки безнең гамәл дәфтәребездә язучы үзебезнең фәрештәләребез бар бит инде. Бер ягындагы теге гөнаһтарыбызды яза шулай бит. Икенчесе яхшы гамәлләребезде яза бит инде, яхшы адымдарыбызды яза. Буны һинең үзеңә язырга туры килһә дип әйтмәкчемен мин. Менә теге фәрештәләр тигәстә сынатта безнең аламалты язган фәрештәләрдә бар бит яхшылыкта язган. Шуның мен аламатлар элекрәк күп булгандыр дип уйлыйм мин. Шуңа яхшылык эшләргә антылам бу вакытта мин һәр вакыт инде. Гамәл дәфтәремдә язганда менә мин һәр вакыт үземнең үткәннәремә таянып, киләсәккә күз аллап, менә шулар буенча язарга тырышыр идем. Әгәр дә мөмкинчелек булса, әлеге акыл белән кире яшьлегемә кайтырмын. Яшьлектәге матурлыкларды яңадан кабатлап, яңадан үтерәм әлбәттә. Әлеге акыл белән. Ул вакытта акыл белән түгел. Мөдәррис агай, ошондай матур Хүзләреңдән һуң бары тик һиңә ошо гамәл дәфтәреңдә артабан бары тик яхшылыктар, яктылыктар гына биҙәп торһын, бары тик һинең матур сифаттарың, матур эштәрең генә яҙылып барһын дигән теләктә ҡалам. Бөгөнгә хөрмәтле телевизор ҡараусылар, ошо урында хушлашабыҙ. Киләһе тапшырыуҙарыбыҙға тиклем иҫән һау булығыҙ, үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ. Мөдәррис агай, һиңә килгән өсөн ҙур рәхмәт, иҫәнлек, һаулыҡ, бәхет теләйем. Рәхмәт. Мына дигән булды.